Tule mänkutöölle ja saa osa meilettust möllust. Muusikka. Retromängut. Cosplay. E-sportiturniirit. Uusim tehnika. Eestis loodud videomängut. Ja paljud muud üllatused. Kõik see ja enamgi veel 30. septembril Ülemiste Apollo kinos. Rohkem infot mangudeo.ee. Daamid ja poistrukud, teie kõrvedesse silmedesse on jõudnud teine tase, see on level ühe iganädalane podcast. Mina olen Sten, minuga mikrofoni ümber nagu ikka Andri. Tervist. Ja Allan. See mikrofoni töötab. No nii. Tõmmati kohe mute ära. Ja. Mida sa teed nüüd sellega? Mängid sellega. See asi ei toimi. Aga ära sipple siis seal. Ma ei sipplegi. Jah, nii, väga hea. Lasta olla. Nüüd ei tohiks midagi teha. Igatahes te kuulete, vaatate saadet numbriga 442 algus. On juba väga hea, nagu te olete aru saanud. Parim. Jah. Mida te laupel teete? Peldikus käime. Okei. Okay. Ja. Mitte Taavi Rõiv, aga. Tas on muidu mõni päev peab vahele, kus ei käi peldikus. Ja. Huvitav, kus ei. Põhjus alla saab ka lasta. Täiesti unrelated Allani teemaga, aga huvitav, kus keegi on mängutöö peldikus tarbinud. Maani, mida teinud? Tarbinud aineid. Kindlasti. Sa mõtled prill laua pealt siis on. Ei, ma ei tea, kus nad tarbivad. Ma ei ole ekspert. Kindlasti on, sest nagu vaadates, kui käest ära läinud Eesti noorus on. Ma arvan, et nad ei ole tarbinud kinopeldikus. Ma arvan, et nad on enne tarbinud. Seda on iguni. Ja sa mõtled, et nagu mingi 10 aasta jooksul enne üritusele tulekut või? Ei, nagu enne kui nad sisenevad mängutöö nagu alasse, siis nad teevad kuskil maja taga teevad ei, seda. Täpselt, sa vaatad, sa oled seal pileti kontrollis üks inimene enne sind, siis tõmmad kiirelt ära. Nagu pileti pealt pärast või noh, ei noh. See digipilet, eks telefoni, jah? Telefoni pealt. Telefoni pealt, jah. Ma mäletan üks aasta Solarise naiste vets oli küll täiesti täis oksendatud ja ma olen enam kui kindel, et see oli mu üks eks, kes tegi seda. Kas oli kättemaks? Ma ei tea, kas oli kättemaks, aga ta vähemalt nii palju kui ma teda selle üritusel nägin, ta ei seisnud praktiliselt püstiga enam, nii et ma saan, et see ei tema ja. See on okei, jah. Kas ta tarbis ka aineid? No, alkohol on ka aine, jah. Vedelaid aineid. Vedelaid aineid, jah. Rääkides ainetest, siis Discordi kommentaarides saab ka neid mainida tegelikult. Enne veel, kui me sinna jõuame, siis Tunisium kirjutas Andrile spetsiifiliselt, Nintendo on turuväärtuselt väiksem kui Activision ja Valve ligi 10 korda väiksem, nii et Activision asemel saaks osta need kaks ja raha jääks ülegi. Valve'i turuväärtus on hinnatud, et heal juhul 10 miljardit. Kas see oli selle kohta, et mingi kõlaks käis, et see Microsoft taab Nintendo pärast? See oli see vestlus, mis neil mailides käis. Phil ütles, et kretimale kõva oleks, kui me ostaks ära nad. Ma ei tea, siuke tunne on, et need tüübid nagu tahavad absoluutselt kõike osta ära. Ah, miks mitte, kui sa raha võiks palju võiks minu ära osta ja palju raha anda. Ma oleks väga nõus. Kas sa tahad pärisori olla või? Microsofti pärisoru. Ma olen nagu pärisori vahet ei ole. Kas see, et sinu jaoks oleks okei, kui Phil paneb sulle väikse selle kaelarihma ja skettis? Nii kaugele me ei läheks. Munakuuli. Võtab üksid jalast ära ja nüüd nelja käpukil minu kõrval igale pool, kus me lähme. Ja teem jau. Teem jau, sa oled nagu tema see väike Vietnami poiss. Aha. Aga see kus oleks... Siin antud kontekstis on see, et Phil oleks minu väike Vietnami poiss pärast, et ma olen temast ikka väga palju pikem. No suva see, see ongi rollid vahetunud. Aga see oli, kus oleks minule päris üllatav, et Valve'i turuväärtuseks hinnatakse 10 miljardit. Et tegelikult nagu vaadates nende mõjuvõimu ja turupositsiooni arvuti mängurite seas. Aga nad ei tooda midagi, nad müüvad. Jah, nad väga ei tee midagi tõesti, jah. No, aga selles mõttes, mänge enam. Aga neil ju neid IP-sid asju on ju päris palju käes. Dota, Portal, Half-Life. Ja, aga nad ei tee nendega midagi. Sul on Dota ja CSGO. Ja, millega sa veel midagi teed. Aga ikkagi. Portaliga aega ajal teed midagi, see Steam Decki, vaata see mäng oli Portali maailmas. Portalil oli vahepeal mingi silla ehitusmäng ka, joo.
see on kellegi teise poolt. Jah, see on koostus selle kuriti okay. Sille ehitus mängude tegijaga, sest neil oli mingi kuriti Walking Deadi oma ja koostööid on olnud. Aga ikkagi. Aga ma tahan, et Steam oleks kallid. Ei, ma ei... Ära taha. Mulle meeldib, et mulle kallid asjad kallid on. Aga siis ma saan aru, et Nintendo naaris nad välja, sest et Nintendo on liiga palju sula raha pangakonto peal. Ei, see oli eelmine kord, kui nad välja naardi. Sest eelmine kord nad tahtsid päriselt osta. Ühesõnaga, kuulake eelmis saad, et kuula sa ka üle uuesti, mis ma rääksime. Ilmselgelt. Ilmselgelt sa enam ei mäleta, mis sa tegid. See on okei. Ja veel, Mr. Big Pipi Laba Taba Ding Dong kirjutas. Kui mu eelmine kommentaar sulgudes pronounide kohta just kõva häälega ette lugeda, siis see kõlab küll veits onu heinolikumalt, kui see mu peas oli. Aga respekt, et väga arukalt pulkadeks võtsite, ma ise ka nõustusin lõpuks hoopis teie poolega. Mängutööl näeme, teen kaks sooja õlut välja ja väga lödi käepi. Kistuse teile. Ma loodan, et mitte higise. Kus mängudel sooja olud saab? Ma ka ei tea. Ei, no ostad külma ja ootad, kuni see hoiad võtta enda vastas. Istud sisse nii kavaks lamale. Käid vetsus, meeste vetsus, lased sooja vett peal kraanis. Aga siis on küsimus, kummat pidi sa selle sisse istud ja kas ots jääb välja? Et kummas poolt see nagu juua saad, kas see on nagu fine või ole? Kas splint jääb välja? Aga see, mis sa... Lähed kellegi kanni juurde, ma millegipäest ma arvan, et see on hea, kui ta välja jääb, sest sealt võib olla mugav ta välja tõmmata. See kõlab juba nagu selline väike Devolver Digitali videomäng. Jaa. Istu sisse. Sike minimängude kollektsioon, kus üks on see, kus sa saad kellegi kannist õlut juua. Istu sisse kaks. Või see on tegelasel on kanni vahel purk ja siis sa pead nagu klaasi kallama selle. Kuidas inglis keeles üldse oleks istu sisse? Ei tea. Konkreetselt seda ei ole. Sit in. Ei, aga tegelikult mulle väga meeldis see kommentar lahe on, vaata, kui jõuame kõik konsensusele, jah. Sa tahtsid seda öelda, et jõuame sinna punkti, kus kõik saavad aru, et meil on õige. See on nii tore, et sa kasutasid siin lauses sõna meil, mitte et mul. Sest ta muidu mulle, jah, mulle nii meeldib, kui ma suudan inimesed panna nii mõtlema nagu mina. Jah. Mulle meeldib inimesi sundida mõtlema nagu mina. Ei, aga järelikult oli meie mõtte lõng loogiline. Artikuleeritud. See on kui raskete sõna praegu öelda. Vahel on tore, kui ei ole mulje, et me oleme debiilikud. Erinevalt tänasest saataangusest. Oi, no see käib ülesmäge ja allamäge. Heakene küll. Igate pidi. Need olid kommentaarid sel nädalal. Jätke neid ikka igale poole. Discordi, YouTube'i, Facebook'i, Twitterisse, Instagrami kas või kellegi teise Discordi, kus me võime nad üles leida. Podcast@level1.ee on selline aadress, kus ei ole tükka aega mitte midagi olnud, nii et wink-wink. Isegi mitte spämmi ei ole väga tult sinna. Facebook kirjutas, ma olen kasutanud seda kontot, ma ei tea, mingi asja peale. Miski pärast. Ja siis Facebook kirjutas, et kuule, et me muudame mingid tingimusi. No, selge. Aitäh, Facebook. Aga räägime mängudest. Alustame üllatusega. Andri on vahepeal videomänge mänginud. Uusi videomänge. Uusi lausa. Meie hakkame siin rääkima vanadest asjadest. Ja. Andri mängib uusi asju, aga näiteks Mortal Kombat 1. Kas sa teeksid nüüd palun selle unboxinguga kiiresti? Jah, sa võid teha praegu laivis selle unboxingu nii kaua, kui mina räägin Mortal Kombatist. Tee see palun. Pane siis nagu Steni peale ka. Ota, kas ma võtsam ise hakka rääkima? Teen kiiret lahtiga, see ei ole eriti... Nii, tuleb. Ära seda logo, ära seda logo. Oota, ma võtan selle ära, siis siin on kood sees. Tada! Oi! Siin on plaat! Siin on üks plaat. Ära jätada. Ma ei näita seda, ma tahan vaadata. Sa võid seda näidata, siin ei ole. Siin on pre-order includes playable character Shang Tsung. Mis selle mängu puhul kõige naljakam on see, et on sitaks kallis. 70 eurot see vist oli. 79. Aseta lapsi. Kõige arvuti peal või? Arvuti peal on 70, konsoolid peal on 80. Okay. PSN-ist ostes on ka 79. Kusjuures ma vaatsin, et isegi Nintendo Switchi peal on ta päris kallis ja siis kõige parem on see, et kui tavaliselt mängudel kõigil nagu screenshotid olemas, siis Mortal Kombat 1
ei ole. Põhjusega. Põhjusega. Aga minu kallid sõbrad vennad ahased kinkisid mulle eile sünnipäevaks Mortal Kombat 1, sellepärast et Ago pidi seda hakkama mängu tööks läbi mängima ja siis nad otsutasid, et nad tulevad selle mänguga, kingivad selle mulle ja siis võtavad selle samal õhtul kaasa. Igal juhul mängisime Mortal Kombat 1 ja ta näeb väga hea välja, ta jookseb väga hästi, seal on väga tuusad mängusisesed kaamera liikumised, mida minu mõelest varasemates osades ei ole olnud. Eks siis kui muidu on nagu Mortal Kombat on hästi tasapinnaline olnud, siis seal hakkab kaamera, hakkab nagu sees liikuma mingisuguste asjade peale, mis on nagu laheta põhimõtteliselt nagu suunab tähelepanu sinna. See alguses tundus hästi mitte Mortal Kombati lik, et sa keset kaklus saad siis selle teise tüübi tõmmata ka punti, et sa ta küll ei vaheta välja, vaid sa saad nende kombosid temaga koos ja siis samamoodi X-rayd, et kui varem oli see, et sul põhimõtteliselt üks tegelane tegi ühe X-ray, siis praegu on nende kombineeritud X-rayd, mis tegelikuses tekitavad väga, ilmselt see väsi nii ruttu ära sellest, sest et muidu on see, et sul sama tegelasega sama X-ray kogu aeg muutub tüütuks, on ja. Aga mis ma ise mängu mehaanika osas panin tähele on see, et on kuidagi nagu väga konkreetsem. Eks siis kui näiteks 9 ja tegelikult 11 puhul oli niimoodi, et need kombod, mis sa said teha, olid kuidagi nagu sujuvamad minu mõelest, et andis nagu rohkem eksimisruumi, siis praegu on see, et on kuidagi hästi konkreetseks aetud, et kas sa teed seda või sa ei tee mitte midagi ja siis vastavalt sellele, mida siis vastane öelda suudab reageerida sellele. Ja see kuidagi minu jaoks ta ei ole nii algaja sõbralik enam, sest et näiteks 11 sa said nagu nuppe vajutades hästi kiiresti, said mingid asju teha, siis seal tegelikkuses see osa on nagu minu mõelest raskemaks muudetud. Aga nii palju kui ma saan aru, siis Mortal Kombati lugu, ehk siis see on nüüd siis see kõige algus, kui sa neid tegelasi vaatad, see ka suure tõenäosusega see kõige tunne neid ära, sest nad on kõik seal nii noored. See mängu lugu pidi tegelikult väga hästi ära õpetama selle mängu üles ehituse ja loo lõpuks sa pidid saama sellest nagu väga arvestatavaks. Aga selles mõttes, et kes varem Mortal Kombati lugu peale Steni mänginud on. Ma arvan, et päris palju, et see on selline hea plaust. No jah, aga kus juures ma mingi, vist 11 aga sain alles teada, et seal on nagu päriselt mingi stoori. Minu arvast Mortal Kombat on alates 9. Tunduvalt arvestatam lugu kui teistel kaklusmängudel. See võib küll olla, jah. 9 oli siuke pool kõva veel. Aga igal juhul 4K 120 hertsi lihtsalt räigelt ilus mäng on. Ta on nii värviline, ta on nii lõbus. Kas ta on konsoolil ka siis 4K 120? Minu mõelest küll või ma sain valesti aru sellest. Siin ei ole kirjastada, aga minu mõelest jooksis küll igal juhul hästi sujuv oli kõik. Aga selles mõttes, et lõpuks konsoolide puhul see ei peagi sellest aru saamast, et konsooli puhul sa hakkad ju märkama neid asju siis, kui sul on mingid vead seal sees. No pigem on see, et kui nagu üldse ei jookse. Ja nii kui nii 24 kaadrit sekundis, mis ta oli. Seda siit öelda, et me suudame silmedega eristada. Ja. Aga ma väga, väga soovitan seda Mortal Kombatit ja ma arvan, et mängutööl see finaal saab olema väga, väga lõbus. Sest et ta on nagu see, mis Mortal Kombat olema peab, eks siis hästi värviline, siuke rõõmsameelne, aga sitaks verine. Selle lülitame kohe menüüst välja. Siis on hea. Siis on PG. Midagi nalja. Ei, mis asja. Jupid peavad ikka lendama. Ja teine mäng, mis ma mängisin, oli Payday 3. Said mängida seda? Ma sain mängida seda, okay. Miks me oleks pidanud saama? Sellepärast, et Payday 3 serverid, siis see on online only või mis iganes, et ta peab kogu aeg olema võrgus, olid täiesti auklikud esimestel päevadel ja mitte keegi saanud väga hästi mängida. Sellepärast ma mängisin bottidega seda, võib-olla see nagu aitas, sest et mul ei ole sõpru. Okay. Bottidega, ma ei ole vaata varem mitte ühtegi Paydayd mänginud, seega ta minu jaoks oli täiesti esmane kogemus ja bottidega ma saan aru, et on kõige halvem seda üldse mängida, sest need bottid põhimõtteliselt ei tee mitte midagi, need lihtsalt seisavad paigale ja ootavad sinu värgi. Mis ma ise lugesin ja mis ma ka tegelikuses mängides panin tähele on see, et on nagu väga halvasti optimiseeritud. Eks siis seal tekivad mingisugused silm nähtavad frame dropid mingisugust X-kohtade peal, mis nagu muidu, kui mul masinas 3090 võiks ju nagu ideaali lähedaselt joosta. Järelikult on siit videokaart, tuleb ikka 4090 Ti või mis see kõige vingem oli, see tuleb ära osta. 4090 on praegu. No siis tuleb see ära osta. Jah, aga võiks juba ette osta ära 5090. Jah. Aga mis seal on nagu, kui sa ei ole kunagi varem Payday seeriat mänginud, siis sul on räigelt raske, ma arvan, seda mängida. Just nagu, sest sa ei saa mitte midagi aru.
sest minu jaoks kuidagi seal need mingid loogika vead on seal sees näiteks, et ma saan autoga panka röövimiselt ära sõita siis, kui mul on kindel arv raha sinna veetud. Mm-hmm. Et kuidas see nagu loogiline on, et selles ma võiks ühe kotiga juba nagu nahvi tõmmata. Ei, aga see ei ole seda väärt. Sul on, sa pead ikkagi nagu, sul peab mingi tulu olema. See üks kott läheb pena peale lihtsalt. Just. Nüüd suur spordikott, sula raha täis. Yeah. Okay. Pena ja siis getaway driver, okay. Tema palk on see. Sest et nagu alguses ei saanud mitte midagi sellest aru, et mingisugune kuskil seifi sisse muukimine, siis ma pidin kuskilt mingi maja katuse peal seda mingit põlemisasja korjama, millega siis seda seifis nagu kiiremini kuidagi lahti põletada. Ja siis lõpuks oli see, et jah, et nagu et viimane nii-öelda laine neid politseinik, kus mõtlesin, et okei, et ma tapan need ära, onju, aga siis viimane laine on see, kus need nagu jääbki tulema. Mm. Ja siis ma nagu passin seal nurgas ja tapan neid, siis mõtlen, nagu midagi on vist valesti. Ja siis saad aru, et jaa, sina, Andris, sina oled valesti. Sa oled valesti positsioneerinud ennast. Ja, aga see mõttes, et Payday 3, ma arvan, et sõpradega võib päris lahe olla, aga üksinda bottidega koos on umbes sama tunne, miks mulle tegelikult Counter-Strike mängida ei meelda, oli siis, kui kõikidel klassivendadel juba internet oli ja nad mängisid koos, siis mina mängisin ikka kodus üksi bottide vastu seda. See oli bottidega ka tore. Ei olnud. Mingi Diablo oli parem üksinda mängimiseks. Diablo see on botte. No jah, kui mõtlen, et nagu mänge, mida sa saad üksinda mängida. Kõik vastased on botid. Kõik vastased on botid, jah. Ja sa ise oled nuub. Kas seda saab niimoodi võrrelda, et mängida Payday 3 botidega on sama, kui sa vaatad seda 3D porri ja kujutad ette, et sa seksid? Ma ei ole seda viimast asja proovinud, seega kui puutub võrdlusmoment, aga... Kuna sa sõid, tõid selle näite välja järelikult, sa tead ja musaldan sind, et jah, on. Nüüd ma pean hakkama seda proovima, sest muidu mu sõnadel ei ole kaalu. Ma mõtlen, kus sa praegu CS-i botide vastu saad mängida? Ei saagi enam vist, ma arvan. Ja nüüd, tiimselt kui nüüd CS2 tuleb peale, et CS-koo pannakse kinni ja siis sa kuidagi teed omalise privaserveri koju ja siis mängid botide vastu, siis tahad CS-kood mängida. Nuta ta mängis. Oota, kas äkki saab mängida Xbox 360 versiooni botidega? Aga see võib küll olla, jah. Aga seal oli Source, eks? Ei, seal oli Go. Go oli seal, jah. Oli, jah. Mm-hmm. Jah. See on ainus koht, kus CS-koo omale PEGI reitingu saanud on. Asso. Päris huvitav, ma ei tea nüüdki seda, et see... Okei. Okay. Kas tõesti nii vana mäng, sega siis juba... Jaa. Oh my god. 12 aastat hiljem ussin samad CSGO tagasi. Ja tagasi. Noh, ma ei ole seda kunagi mänginud, nii ma ei tea. Seda rohkem. Ei leia praegu kiirelt. No lasta siis olla. Mm. Kuskil kindlasti saab mängida. Mm. No. Ja ka minu mängud ja kõik. Selged pildid, rääkides natukene võrgumängudes, siis mina olen peaasjalikult mänginud Xboxi peal sellised mänge, mis on juba tükk aega mu kõva kettel marineerinud. Üheks selliseks oli Exo Primal, mida me kunagi Allaniga koos pidime mängima. Aga Allan mängis üksi ära ja siis... Sa jõudsid peole liiga hilja. Ja nüüdseks ta oli selle uninstallinud, seega ma pidin üksinda paar mängu tegema. Tulistasin neid dinosaurusid ja see oli nagu okei. Okay. See gunplay ja see on nagu täitsa tore seal, aga lihtsalt see, et see mitmekesisus sellel mängul on kesine. Ah, nice wordplay. Mm-hmm. Mina ei tea, minu see gunplay oli ka kuidagi veits... jäi puudu, seal oli selline tunne, et ta võiks olla natukene twitchim, natukene kiirem, aga praegu on lihtsalt see värk, et on no peaaegu, ma natukene ujun ja sudin ennast läbi mee, et jõuda õigesse kohta. Tuleta siukest mängu meelde nagu Redfall. Kas see oli ka kunagi mingi mäng või? See oli kunagi mäng, mille gunplay oli ilgelt sit. Minu arust oli täpselt samamoodi okei. Täiesti standard mingi geneeriline FPS. Aga ma olen ju sellest edasi läinud juba, et lihtsalt okeist ei piisa enam. Mm. Ma olen liiga ära hellitatud. Mm. Eks see Primary tundus olevat selline hea juust lugu, mida võiks vaadata YouTubest lõpuni, aga mängida on küll ei viitsi. Jah. Selles suhtes see lugu on selle koha pealt nii lamp, et
sa arened loos edasi, kui sa mängid multiplayerit. Mis... Sest see on... Mis nagu kinda ei make üldse nagu... Ei, sellepärast, et narratiivselt sa sisened kuskile mingitesse multiversumis aset leidvatesse matchidesse, mis on spetsiifiliselt nagu üles ehitatud selleks, et tuuaks igast kuradi universumist mingit tüübid kokku ja siis vaadatakse, kes kõige paremini dinosaurusid tapab. See on imelik. Mm-hmm, on küll. Aga sellel mängul oleks võinud olla nagu üksik kampaania. Jah, noh. Mitte see, et sa progresseerud läbi mingi x arvu matchide tegemise. Seda küll ja üldse väga ei viitsi, see ei ole eriti põnev. Sest sa pead, seal vist oli üsna niimoodi, et sa pead vist 5 matchi mängima, et... nagu loos edasi liikuda. Midagi siukest. Mingi X arv see igastas oli, et sa pidid mängima neid ja siis said jälle mingi cutscene lahti, siis ma olin siukest, nagu miks? Miks te teete minuga nii? Please, I don't like this. Raske elu. Exo Primal õnneks oli Game Passi mäng, nii et kõik ülejäänud minu nimekirja mängud on ka Game Passi mängud. Nagu näiteks The Last Case of Benedict Fox. Kunagi ma ei tea, mis ürri raames Xboxi ürri raames seda reklaamiti ja siis see tundus nagu põnev, seal oli mingi selline, noh, nagu nimigi mõista annab mingi detektiivi vibe juures ja I guess siin on ka veid seda, aga see algab nagu, noh, tutorial on mingi geneeriline platformer / võitlus, siis äkitselt sa oled kuskil majas, kus saab ringi käia ja mingid asju üles korjata ja vihjeid uurida. Ja siis järgmine hetk oled sa kuskil Metroidvania levelis sellepärast, et sa avastad, et su isa on surnud ja siis sa lähed tema kuskile, ma ei tea, mingi spirituaalsesse maailma, kus on mingid kollid ja seal otsid mingid asju ja ma ei tea. See veits meenutab seda, mis see Xboxi mäng oli, The Medium või? See oli ka mingi siuke teema, et sa ju pendeldasid see kahe maailma vahet. See oli kõige loogilisem. Last Case Benedict Fox miski pärast nagu ei seleta väga hästi lahti, kes sa oled ja miks sa oled ja mis su ajendid on sellepärast, et... Korra segan sind. Sellepärast ei meegi sense, et kui sul on developer, on siuke stuudio nagu Plot Twist. Nad ootavad seda lõppu alles, siis hakkavad seletama. Alguses oled sa mingi tüüp, kellel on mingi teemon sees, kes samuti räägib sinuga. Kus ta tuli, ma ei tea. Kes ta on, ma ei tea. Miks ta seal on, ma ei tea. Miks su isa on surnud, ma ei tea. Nii et hästi palju küsimusi ja ma ei viitsinud nii pikalt mängida seda, et nagu aru saada, mis seal toimub. Mul on ka iga hommiku ise endaga teemonite võitlus ja ka ei saa aru, miks mu isa... Ma soovitan selle peale petsu minna. Siis saab teemonitest lahti, aga isa suremisest isa lahti, see jääb. Püha jooki tuleb juhu, siis saab petsu minna. Püha jooki. Must kohvi või? Ei, piimaga kohvi. Jaa, mõtlesin, et ma loen... Siis lööb laktoosi talumatuse räigid siis. Mõtlesin, et loen Wikipedias plotti, aga tuleb välja, et inimesed, teised inimesed ka ei tea sellepärast, et siin ei ole plot summary. Siin on gameplay, development ja reception. Nice. Nii, et see on väga hea mäng. Ma ei tea. Ma ei tea, mis see juhtub. Kui sul juba nagu reaalselt, kui sul nagu fucking IGN annab sellele mängule hindeks 6, siis palju sa tahad saada. Jälleku peab midagi väga halb olema. Selles suhtes, et ma arvan, et me oleme üsna siukses ajastus, kui IGN nagu annab sita hinda, siis on nagu see tegemist ikka nagu väga, väga halva mängu. Ja tegelikult 6 ei ole. 6 ei ole, jah, 6 ei ole. Ja IGN... aga IGN-i puhul see on sellepärast, et IGN annab ka kõige sitematele mängutele teine kord 9 punkti küll. No eks see oleneb ja sellest arvustest. IGN called it disappointingly uneven and just as likely to engage as it is to enrage. Aga see kõlab nagu hea mäng jo. Jaa, mulle meeldib, kui mitte emmiga aru ei saa. Ega mõtlen, et on nagu kaasav ja ta ajab vihaseks, siis ta on nagu välja kutsuv. Jah. Ja viha on emotsioon, sa tunned emotsioone seda mängida, seega tähendab, et see on hea mäng. Mäng, mis siin ei jäta külmaks. Jah, see on hea mäng, ühe sõnaga. Selge. Mina ei tea, kes... Stiil on tuus, aga mina pigem pettusin. Üllatusin aga sellises mängus nagu MacPixel 3, mis on, I guess, minimängude kogumik, mõistatusmäng... huumorimäng veits, hästi selline pikseliseeritud graafika ja siis sa pead
mingid jaburaid ülesandeid lahendama ja või vastasel juhul siis vähemalt 80% juhtudest miski plahvatab ja siis sa kaotad. Aga see ei kunagi mulle ka silma, mõtlesin, et prooviks, aga siis... Üks esimestest asjadest on see, et sa võtad korjad, see on mingi tutorial, korjad ühe pommi üles, paned selle söögi lauale, sööd selle ära ja siis lähed sitale. Minimäng koosab sellest, et sa pead kõhus panema pommi tükkid õigesse kohta, et see soolest välja tuleks. Ja siis pomm kukub vetsu potti. Ja siis tuleb ekraanile suured puup. Okei. Selline huumor. Mingi 5 tundi järjest. Lihtsam oleks lihtsalt peldikus minna, miks mul mingi asi mängi. Sa asjad näppu hulka ajada või? Jah. Okei. Okei. Jah, ma ei tea. Selline fun, enam vähem fun meelelahutus vahel on küll selline tunne, et nagu mida te tahate minust. Et nagu ma olen kõik võimalikud variantid ekraanil läbi proovinud, et mul ei olegi ühtegi uut prompti. Ja siis sa saad aru, et see on üks mingi hästi ära peidetud, et sa ei saa aru sellest või see mingi eriti loll kombo. Sneaky. Ja siis on küll selline, et ma oleks võinud selle varem ära teha, et miks ma aega raiskasin see? Ma arvan, et Mortal Kombat 1 kindlasti ei ole aja raiskamine. Seda kindlasti mitte. Seda küll jah. Võt, need olid minu mängud. Allan. Mina mängisin Pikmin 4 edasi sellepärast, et vahepeal olid mingid muud mängud, mida tuli mängida ja siis see ei pooleli. Ja siis ma jäi kripeldama see, et Nintendo lahkelt andis selle mängu ja siis ma seda ei mängi nüüd. Siis ma tegin selle mängu läbi ja mulle väga meeldib see mäng. Jätkuvalt olen arvamusel, et see on selle aasta üks parimaid üllatajaid. See on ju positiivne. Ja, et see, kuigi jah, see visuaalne võibolla külg ei ütleks, et tegemist on nüüd tõsiselt võetava mänguga kohati, sellepärast, et see näeb väga siuke laste mäng välja, aga ta võib olla ka katsumust pakkuv. Et seal vahepeal isegi oli niimoodi, et ma sain surma ja siis ma pidin uuesti alustama. Ja üsna pikk on ka. Olgugi, et ma tegin läbi, siis siin kohal spoiler, kui sa mängu läbi teed, siis avaneb sul veel 2 maailma, kus on siit tagant asju teha. Ehk siis sul ei ole mäng läbi? On. Loos on läbi lihtsalt, nüüd on see järeltegevused. Endgame! Endgame, Endgame plus. Just, et jätkuvalt soovitan ja Raineriga tegin isegi video, nii et sa puhata mängida kanalisse, nii et minge vaadake seda ka. Mille sa levelisse video teed? Ma ei tea. Enam ei ole mõtet sellest teha. Jaa, see on üks teine mäng, mille sa pead tegema nii kuni. Jaa. Kõige parem automäng. Wink, wink. Wink, wink, jah. Oh, sellega seoses mulle tuli meelda, et ma sain e-maili, kus plakuti Forza, e-mailis oli embargo Forza Motorsportist, et mida tuleb jälgida ja seal on võtit juures. Okei. Ei, no sulle lihtsalt teadmiseks. Kõik ei saa mängu, aga embargo saad ikka. Embargo kehtib ka sinu puhul. Jaa, sa ei tohi mõelda sellest enne lihtsalt. Aga sa võid teha avamenüüst pildi, kus sa oled ise peal. Mõna hea. Aga jah, äkki kunagi jõuab Crew 3-ni ka, sest reaalselt see on mäng, mida ma kogu aeg ära unustan. Oh, aga sa oled jõudnud seda proovida ka või? No ma mängisin ju seda closed betat, mängisin no, mingi 7 tundi. Miks ei loe? Selles suhtes, et see algus on täpselt sama. Ja... No, Diablo 4 siia maani selle kuridi beta põhjal enda top 10 siis. Et, plus see, et ma ei tea, see demo või mis asi see on, mis sa saad ju ka... Trial, 5 tundi algust. Jah, trial, et no, see on põhimõtteliselt sama. Et see closed beta juba tegelikult oli nagu praktiselt valmis produkt. Et... Aga siis on mõtet see trial ära proovida või? Ei, trialit ei ole mul täismäng olemas. Et... Ei, mõtlen, et kas on mõtet proovida neile, kellel ei ole täismängu.
Jaa, sa saad selle trialiga ja enda mänguisu täis sellepärast, et okay. seal ei, selle mängul nagu see ei üllata siin mitte millegagi. Issand, Andres, sa tõesti pead eelmise nädala saadet kohe. Jaa, mul on meeles küll, et rääkisime sellest. Aga ma siin Allani käe arvamus, kui siit Allanit ei olnud eelmine saade. Siis kui Tarmo käis meil saates, siis me juba rääkisime sellest ja lihtsalt ma oleks tahtnud, et ma oleks selle enda 7 tundi oleks, et beetas saanud üle tõsta. Sest nagu väga raske on uuesti mängu alustada samast. No olge maus, et tegelikult sa oled ise süüdi, et sa mängisid beetat 7 tundi. Selle mängu beetat eriti just. Ma ei olnud arvestanud, et ma selle mängu saan. ma ei olnud selleks valmis. Ma pean kogema seda, see on nii hea. Tahan viimast võtta. Tahan veel. Ja, no jah. Jah, jah. Aga vahet ei ole, lähme uudist juba. Heakene küll, järgmisel nädalal juba uued mängud. Enne veel, kui me uudiste juurde liigume, youtube.com/level1ee. Seal on selline kena tore nupuke nagu join. Sellele vajutades saate toetada meid, meie tegemisi, ligipääsu mustale saatele, kasutada meie lõustega emojisid videote, kommentaarides ja striimide ajal. Kui need toimuvad, üks must saade läks lõpuks ometi eetrisse, vast saab varsti veel mõne. Kas sa nüüd leidsid üles, kus ma näed, sulle mingisugune mitu kuud tagasi laadisin? Okay, aga ma pean uuesti otsima, sellepärast, et ma tirisin ainult ühe alla. Mõtla, Andri on nagu sitta kanti vaeva näinud, mingi jupit on neid asja, siis saad sükka. Ah, ma ei tea, no. Ei tea, kirjutab mulle, kuule, mingi musta saadeka saab, mulle nagu mingi, jaa. Mäletad, vä? How about 3 kuud tagasi, kui ma selle juba saatsin. Tead sa, mis vabandused tõi, vä? Paku. Paku. Ma ei ole sinu kirja näinud. Ei, ma olen isa. Jah? Mulle võib andeks saanud asju. See on välid. Kas sa praegult just lihtsalt paned enda lapse sellepärast tanki? Muidugi. Noh, kui ma ta tegin, on, siis kui ma ei või teha seda. Nagu, mille jaoks need siis on? Mille see laps süüdi on, et sina ära unustad? Et ta eksisteerib. Selles on, kas sina süüdi? Ma arvan, et ma toon Gran Turismo turniiri ülekande leveli YouTube'i, nii et saad kõik vaadata. Spämmida neid lõustasid siin. Meil mochisid või? Neid kiired autosid. Iga tähes, Joy Nupol on vajutanud juba need ilusad inimesed. Jutluste X, Rasmus, Mihkel, Kadri, Örü, Hanna, Donisium, Rallih 007, Reio, Medved 42, Jumal 69, Mao, Heiki, Karuonu, Snapster, Rein ja Liina. Aitäh teile! Aitäh teile! YouTubest link juba varaselt mainitud, võite leida Starfieldi video. Jätkuvalt on väärt vaatamist, lisaks siis loodetavasti varsti jõuab sinna ka üks ilus automäng. Mõned ütlevad, et aegade parim automäng. GTA 6. GTA 6, jah. level1.ee ja sinna sisse minnes võite leida Leho artikli erinevatest tulistamismängudest, millest ta tahtis algselt teha vastasseisu artikleid, aga siis sai aru, et need ei ole seda väärt. Need on kõik head mängud. Need on nii hea mängud ja need peab panema ühte kokku. Ning mängud, mis kahe podcaste vahel ilmuvad, 29. september on lõpuks ometi see kaunis päev, kui meieni jõuab EA Sports FC24, PC, PlayStationid, Switchid, Xboxid ning Fate, Samurai, Remnant, PC, PlayStationid, Switch 29. september. 3. oktoobril Disgaea 7, PC, Switch, PlayStationid. 4. oktoobril Warhammer 40 000 Darktide, Xboxid. Wow, Series konsoolid vist või? Series, jah. One'il ei tule seda. Ning 5. oktoobril Wargroove 2 PC ja Switch ning veel üks Allani lemmikmäng Assassin's Creed Mirage PC, PlayStation ja Xbox. Yes. Ja, ja millalgi iPhone 15. Kusjuures ilma irooniat ma tegelikult Mirage ei võibolla isegi ostan. Tuus, sellepärast ma lubasin koodi juba kellegi. Ma tean, jah. Ma lihtsalt mõtlesin, et ma ei suuda ennast survestada kahe väga imelise Ubisofti mängu osas, et noh. Et see pead kohe tegema. Et see kohe, jah. Et see nagu, see tekitab minus neid ärevushäireid ja siis ma mõtlesin, et ma pigem nagu hoian nagu siukest madalat profiili. See on aus. Jah. Tuus. Nii on. Mina ei tea, liigu muudist juurde.
liigume uudist juurde. Hei, kas teile meeldib Steam Deck? Jah. Millal te panite viimati oma Steam Decki tööle? Tegelikult ma unustasin mainida. Ma hakkasin Steam Decki peal Dirt Rallyt mängima. Millist? Esimest. Miks? Sest see on mul library's, mul teist ei ole. See on väga mõnus kogemus Steam Decki peal. Kaks on ka jookseb jummal hästi seal minu mõelest. Jaa, ma täitsa usun, mul lihtsalt ei ole kahta veel. Ma arvan, et see on igati aus, miks midagi mängida Steam Decki peal. Sest see on mul olemas ja see töötab Steam Decki peal. Just. Aga millal te mängisid viimati Steam Decki? Pühapäeva? Ma ei tea, mingi paar nädalat tagasi äkki. Okei. See oli siis, kui ma, eelmest saates rääksin sellest kuridi Logial Grimoire'ist ja ma tahtsin seda Steam Decki peal mängida, aga ma ei saanud. 16. September oli sellepärast, et siis ma lõpetasin Paranorma saiti ära selle. Okay. See ma mängisin selle peal reaalselt. See on mitu nädalat tagasi juba. Jah, see oli mitu nädalat tagasi. Aga küll ma juhan kunagi Steam Decki peale ka. Igatahes, meil veel on mitu aastat, kui me saame selle esimese Steam Decki peale mängida, sellepärast, et anti mõista, et 2025 või võibolla lausa 2026 on see aeg, mil võime näha järgmist Steam Decki, mis on natukene parem igas mõistes. Mis see siis ajaline vahe on, et eelmisel aastal tuli, eks 2022? Mhm. Ja 2025 tuleb uus. 2026 umbes. No, see on jälle konkreetselt lihtsalt ütlesid, et siin meil paar aastat veel kestab see. No, see on... See masi, mis me valmis ehitasime, peaks jooksutama küll piisavalt adekvaatselt. Ma arvan, et see on siuke piisavalt paras aeg ka, et selle aja peale jõuavad need akud ja füüsiliselt see konsool jõuab juba nagu otsi anda, et siis on aeg uut osta. Ma arvan, et selleks saaks me jõuame sellesse punkti, kus me nii tahame mängida kõike üle pilveni, et... Samas, kas tahame? Selles suhtes, et see jätkuvalt see üle pilve mängimine ei ole nagu... Vähemalt Eestis ei ole see hea. Meie ei pruugi tahta, aga... Tööstus tahab. Lapsed tahavad. Ma täna lugesin vist mingi pealkirja ka, et Ubisoft ütles. Mängi nende tooli käsi puudega. Küll see pilves mängimine populaarseks muutub ja vallutab maailma. Ma mõtlen selle peale, kui ta on vahetu ja hästi... nagu, et sa pea mõtlema selle peale, vaid sa lihtsalt, et ma tahan seda mängu mängida ja sa paned start ja ta hakkab mängima. Yeah. Et jah, praegu ta ei tööta, aga ma kujutan ette, et kui ta hakkab niimoodi tööle, siis mis sul saab selle vastu olla? Selles suhtes kindlasti mitte. Esiteks on see, et siis sul ju kokkuvõttes see seade, millega sa ju seda tarbid, on ilmselt palju väiksem, ta on sul kodus vähem ruumi, kui üldse. Võibolla on juba siis selleks ajaks telekad siuksed, mis suudavad seda teha, et jah, eks ta mingi nagu võlu on, aga lihtsalt see nii-öelda mängude säilitamise perspektiivist ilmselt ta ei ole võibolla nii hea. No mängude säilitamisega, semmast nagu digitaalsete mängude puhul on täpselt samamoodi, et sul on ju neid raske säilitada. Et jah, ma põhimõtteliselt Mortal Kombati sain plaadi peal on, aga semmast muidu ma, et kui ta ei oleks praegu mängutööga seotud, siis ma ilmselt oleks ta digitaalsena võtnud. Seda nii kui nii. Aga no samas pilve puhul on ju see teema, et sa sõltud kreedima internetist ja siis seda igal pool ei ole. Tahaks see kuskil põõsal ka midagi tööle vahel. Ja ma arvan, et selle aja peale, kui meil 5G nagu põhimõtteliselt mainstreami tuleb, siis miks mitte? Ma arvan, et ilmselt ta... 5G kiiritab sind. Ema sul kiiritab sind. Ma arvan, et ta nii-öelda selleks põhitarbimismeediaks kindlasti ei saa. Mille pärast arvan. See, et sa ostad digitaalselt mängija... Mõtle ise, siis kaovad ju põhimõtteliselt ka see point ära, et miks sa endale arvutit ehitad siis... No jah, aga see on nii kui nii mingisugune väga valitud sihtrühmale suunatud tegevus. Sest noh, kui, nagu, kui kaua meil läks aega, et me harjuks sellega ära, et Netflix striimib meil asju, et me pea kuskil torrentites asju alla laadima, siis vaatama hakkama. See ju tuli see kuidagi nii hetkega. Nagu... See tuli nagu... Siis kui ta siia tuli. Jah, ja siis on kohe ja siis sa enam ei tee seda. Teen ikka. No kõik ei ole jah. Streami, no jah, aga lihtsalt, et ei viitsi saja põhimõtte jääb samaks. Kui see ei ole, jah. See üks tüüp. Ragnar või? Kes see on? Ma olen kuulnud kuskilt seda. Tuttav nimi. On küll.
Miks me teda leveli adminin üldse hoiame? Ma viskaks välja lihtsalt. Sinu käes on see võim, mina ei tea. Mina saan teha seda. Nüüd kohe oota. Andri tõuseb püsti ja läheb. Võite, millal te viiate kiskordi käis. Lükka ta sinna leveli alla lihtsalt. Võtta see admini. Lihtsalt riska võis. Ei, no, sinna leveli täeg võib jääda, aga adminina pole tõesti mõte toida seal. Siis ta Discordi ka, Discordis podcaste me ei salvesta praegu. Mm-hmm. Ja tema ka ammu mitte. Millal üldse meil viimati saates käis märkis? See oli aasta tagasi. 417 midagi sukkest või 12 või mingi selline. Mm. Ükskord vaatasin. See oli veel see... 317 äkki või? Ei, 400 minu vast. Mm. Sest ta on ju peale 400 episoodi ka olnud. 400 oli see laivi oma. Ah, jah. Mis te Discordi kasvata nimelt see? Spellbound. Toksitud. Mm-hmm. Anyhow, kus me olime? Steam Decki juures. Steam Decki juures. Digitaalse tuleviku juures. Rääkides streamimisest, videomängude streamimisest, siis võib-olla liigutakse sinna poole sellepärast, et mängurid enam, või noh, paari aasta pärast saab mänguritel villand, et kõik videomängud maksavad nii palju. Aga... Praegu ei saa telefonist jääst ikkagi. Capcomi arvates on mängud liiga odavad. Capcomi president ütles, et mängud peaksid olema kallimad. Mis tähendab, et tulevikus tõenäoliselt hakkavad ka Capcomi mängud maksma 80 eurot või 90 eurot. Sorry, aga Capcomi mängud ongi kogu aeg odavad olnud. Ja. Et nad on ise selles süüdi. Ja. Aga varsti enam ei ole. Hmm. Tõenäoliselt. Tassid öelda, et Capcomi mängud on halvad või? Ei ole halvad, kõik ei ole. Lihtsalt see Exoprimal ei ole just eriti hea näide Capcomi saavutustest. Ma arvan, et see Exoprimal on viimastel aastatel pigem selline erand, mis kinnitab reeglid, sest nad on ju ainult väga head kraami lastud välja. Resident Evilid, Monster Hunterid, Street Fighter, kõik sellised värgid. Ja. Ja aktsia on kõrgustes ja mängud teevad rekordeid. Ja. No vist eriti viimastel aastatel ja, on ju täpselt. See Monster Hunter World ja Rise on ju kaks väga sellist kõva asja. Plus siis jah, need remakeid. Mm-hmm. Need on ikka väga hästi müünud. Ikka norm, no. Mm-hmm. Kuigi samas hästi. Resident Evilid on ju täismängu hinnaga olnud 70 eurot. Remakeid ei ole ju minu mõelest. Remakeid on küll. Sest ma Resident Evil 3 remake ossin mingi 70 eurtsiga äkki või? Euroniksist või? Jah. No, oota, vaatame. Vist ei olnud sealt. Ma ei mäleta, kust ma selle ossin. Minu mõelest ei olnud vist Euroniks, kuskilt mujalt oli. Põnev. No, Street Fighter 6 maksab Euroniksis 70 eurtsi. Näiteks. Mis esi? Street Fighter 6, 70 eurot euroniksis. No. Mm. Aga... Palju ta muidu on? Mis mõttes palju ta muidu on? Nagu no, digitaalselt. 70 eurot. Ma ei tea. Vaatame, Steamis on ta... Steami hindasid siis pane konsooli versioonile plus 10 otsa. No, Steamis on ta 60 eurot, seega siis kehtib. Vaat. Diablo 4 on ikka 90 eurot euroniks. Ona. Viimalt jõli. Keegi suuda nii ära siit osta. Tõesti, jah. 90 nagu. Kes see ostab? Ei, no, ei ostagi, see ongi siia nii üleval. Mm-hmm. Aga see PC-versioon oli tal ju ka 80 peale. Algul jah, aga siis ta üsna kohe kukkus ju mingi 70 peale või 60. No jah, aga see nagu PC-mängu osta digitaalsena 80 eest, nagu mis kurat. No. Aga kas sa ostaksid mobiilile 60 dollari eest mängu? Kohe kindlasti ei. Kui see oleks Resident Evil 4? Ei. iPhone 15 peale. Kusjuures ma nägin täna Twitteris videot, kuidas mingi vend enda iPhone'iga mängis suurelt ekraanilt. Sa saad poldi järgi panna, saad telefoni telekka järgi panna. Ta on nagu Steam Deckiga mängid ju. Ja miks sa siis iPhone'iga võiks mängida?
Nüüd on parimad viis minutit surust enne kui su iPhone põlema läheb. Aga seal selle... Väidetavalt olla ülekuumenemise probleem. iPhone'i mängu hinna puhul sa saad ju nii-öelda Maci versiooni tasuta ka. Ja kui sa oled nagu full Maci kasutaja, et siis, või noh, Apple'i toodete kasutaja, et siis ma sellest saan aru, et... Siis kui sa oled full Apple'i toodete kasutaja, siis on nii kui nii raha nii palju, sa ei oska sellega asjalikult ümber käia, siis on pohku. Ma arvan, et ei ole, sest raudselt Eestis on enamus ostavad endale selle Apple'i asjad järelmaksuga. Võibolla, jah. Aga mõtlen see, et kui sa ostad omale, noh, sul on see läpakas, sul on... Need kureti, mis on MacBookid enam ei maksa suurt siitagi. M2 protsessoriga vaatasin küll mingi sun alla 2400-ga ei saanud. 9 sotiga kätte. Kes siis M1 tahab? No vahet ei ole. Tavatarbjal on pohku peasid, see kuradi Uno logo oleks sinna kuradi tembeldatud korpuse sisse. Ja et see Uno logo oleks katki. Et see Uno logo oleks katki. Kui see liiga kõvasti tembeldud, siis ta ongi katki. Et sul jääks raha latte jaoks ka pärast. See 5,50 maksab latte? Jah. Ja 6-eurone mooni sai. Aga ta on värske. Ei ole. Ja siis sa pead pärast ostma 2 eurost hambaniiti, siis omba vahed on mooniseemnid täis. Kus sa nii odavalt hambaniiti saad? Kus sa nii odavalt mooniseemnid saad? Kõik me oleme vahesed, me käime krossi poes. Me ei ole vahesed, vähemalt eurooplastena ei saa me vahesed olla selle pärast, et 2023. aasta augustis müüdi Euroopas mängukoonsoole 67% võrra rohkem kui mullu. Mina just eelmine nädal, kui ma Kristiine keskusesse läksin, siis ma nägin ka, et üks tüüp tuli Xbox Series X2-las välja sealt. Siis mõtlesin, et kuradi rikas vendreis. Aga see oleks nüüd küsida, et kas sa Playker 5 on juba kodus olemas või miks te siukse valiku tegi? Jah, sellepärast, et PlayStation 5 tegi 97% suuruse hüppe. Ja sest neid enne ei saanud osta. Seda ka, jah. Kus sa tead, võibolla tegemist oli inimesega, kes on paadunud Xboxi omanik ja ta lihtsalt jätkab seda liini. Ei usu. Miks? Siis ta peaks kinni istuma vaimuhaiglas. Sa istud ühe sellise kõrval, kellel on kõik Xboxid olnud. Nii, aga PlayStationid ka, mis siis? No, on küll, jah. Nii, I prove my point, vaata. Kõik Nintendo konsolid ka. No, nad. No. Kas see PlayStation Vita oli ka või? Okei, Vitat ei ole olnud. Vaimuhaige. Selle oma, mis ma ei suutnud ära põhjendada. Erinevalt nii mõneski teisest. Vita oli selline asja, et isegi kui mul raha oli selle jaoks, ma mõtlesin, et nagu aga nahku, ma seda mängu konsooli ostan, see on nagu nii ei ole midagi mängida. Paperi raskuseid on kodus küll ja veel. Sest ma mäletan, siis kui ma Andri seda konsooli näppisin, siis proovisin Mortal Kombatit, siis mõtlesin, et kurat, kes nii sita graafikaga Mortal Kombatit tahab üldse mängida. Aga aastal 2023 vaatad Mortal Kombat ühte switchi peale, siis on natuke selgem. Siis tekib sama küsimus. Ei, aga siis sa saad aru, et see PS Vita versiooni olnudki nii halba. Äkki ikka on siuksel asjal turgu? Ma ei tea. On. Kuna me oleme juba Nintendo Switchi lainel, siis Allan, kas sa arvad, et ka Red Dead Redemption 2 oleks Switchi peal turgu? Absoluutselt. Eriti krõbeda graafikaga. Krõbeva? Krõbe eeldaks nagu mingit sorti tekstuuri. No, krõbe võib ka tekstuurita olla. Näiteks krõbedat pikslid või... Ma ei saa sellest väljendist aru, mis krõbe on siuke nagu krõbe. Krõbe. Ma arvan, et see Nintendo Switch on peale Red Dead Redemptioni mängimist krõbe. Seda kindlasti. Ühesõnaga väidetavalt selline asi on juhtumas, sest Brasiilias sai mäng reitingu. See on most likely tuleb selle cloud versioon. Tõenäoliselt. Sest kui juba sul Xbox One X... suutis vaevu seda 30 kaadrit sekundis mängida, siis ma arvan, et see või siis tuleb Switchile sarnane versioon nagu Mortal Kombat 1. Kohe kui see uudis tuli, Twitter oli täis ühte seda sama nalja, kus jagati mingid, ma ei tea, mingi Red Dead Redemption 2, mingi early concept versioon, mingit totaalist list mingi stick figureid olid sinna nagu kaklem pandud, et mul on early access, siin on switchi versioon. Ma nägin seda hommikul.
esimene nii igavene nali, et esimest korda nägid seda, siis ta oli okei, see nali. Ja. Aga siis sealt edasi oli aga see on juba mingi mitu aastat vana nali ja nad on iga mänguga seda teinud täpselt sama nalja. Neil on üks nali, nagu see on ainult üks. Aga nii vähemalt on üks nali. Tee ühe korra see hea nali ära ja see ära enam tee nalja. Lihtsalt lõpeta ära. Tee üks. Mina on see eheleidat ära, nagu tee ühe korra midagi. Lihtsalt ei. Nagu ei. Tee üks. Tee üks. Jah, rohkem ole vaja. Täpselt seda sama arvab ka Electronic Arts, sellepärast, et peale seda, kui nüüd 29. septembril jõuab EA Sports poeleitidele, siis ongi neil ainult üks jalgpallimäng, sest kõik FIFAd on digitaalsetest poodest maha võetud. Okei. Okay. See mõtleb kõik eelmised FIFAd, või? Kõik eelmised FIFAd, seal saad mingit eelmist kahte saad mängida, võibolla EA Playst, aga osta ei saa enam. Mis tähendab seda, et äkki siis FIFA füüsilised koopiad lähevad hinda. Lõpuks ometi kõik need vennad, kes on üritanud mingi kahe jorsiga enda FIFA 13 lahti saada, nüüd lükkavad sinna paar nulli järgi. Ei, see on see, et oota, aga see on ju päris hea mõte. Kujuta ette, et raudselt on mingi vend, kes nagu on terve elu ostnud füüsiliselt FIFA-sid, eks? Ja siis vend lõpuks on siuke, et holy fuck, ma olen miljonär. Complete collection. Complete sa ei collection. Saa seda mitte ja. Kuskilt mõjalt osta. No jah. Et need kaltsuka ühe juurased FIFA-d ilmselt saavad üsna varsti endale päris mitu nulli juurde. Ja. Päris omanikud. Ja. Ma saan enda viimased FIFA-d ka päris krõbeda hinnaga maha müüa selle juhul. See on klaavine autogramm ka peal. Nice. Ma arvan, siis võtsid oma FIFA alle. Võtsi siis teha. Ma arvan, et siis tuleb 25 jortsi tuleb ära. Kui oled klaavan ikkagi. 27. Ma ei tea, kes ta on. Issand jumal. Läheme edasi. Appike nagu piinlik. Rääkida spordis, siis rulasport jõuab lõpuks ometi Steami. Tony Hawk's Pro Skater 1 plus 2 näol. Kohe mis on siis kolm aastat hiljem või? 2020 ilmusta või? Jah, septembris. Nii ta on. Senimaani Epic Gamesis olnud. Kurat, ainult aga kui see Steam tegi Verified ka tuleks, see oleks päris kõva. See oleks lahe, kas ma pean jälle ostma selle mängu või? Ma peaks ka ostma, jah. Ma ka. Sest mul on Epic, kus ta praegu. Ta tuleb raudselt mingi 40-ga Steami enne. Ilmselt küll. Täitsa võimalik. Vaatame, palju ta Epicus maksab. Epic Games Store. Sest et läbi Epicu seda igal juhul Steam Decki veel tööle ei saanud. No see ei olegi naturaalne viis. See on ebaloomulik. Molesting on see. Te siis ei ole Steam Decki peal proovinud molestidesse. ma ei molesti enda Steam Decki. Ei, mõtlen seal peal nagu. Veel hullem. Ei, ma ei istu enda Steam Decki peal. Okei, no jah. Ühesõnaga, algsed plaanid olid väga ambitsioonikad, et jaa, nüüd hakkan Steam Decki peal emuleerima ja kõike muud tegema, on ju. Hui viitsin. Aga Epic Game Stories originaal hind 44,99 ja praegu, I guess, reactionary samm selle uudise peale 22,49. Kui ta 20-ga Steami tuleb, siis ma ostan ta. Ma usun, et ta tuleb üsna jõulud ajal, kuna jõulud on juba ka varsti uksed aga. Steami need seilid kuupäevad ju ka teatati. Põhimõtteliselt, et mis meil on siis kaks palgapäeva, nii et jõulud on juba. Fuck, me oleme seal. Mis ta on? Kaks. Vaata, mul on september, oktober, november. Kolm palgapäeva. Nii, oota, vaatame need suuremad seilid ära, sest siin on ju see, kuredi ma, sügis soodukas tiimis, november 21 kuni 28 ja talve soodukas tiimis detsember 21 kuni 4. jaanuar. Noh, ma arvan, et detsembris me saame seda juba soodukalt. Jah, see võiks ju olla asi.
raudselt. Kõrred seda tahaks Steam Decki peal tõesti mängida võiski. Aga siis sa saad jälle selle läbi teha, just et sa tegid ju Playkari peal läbi selle, sa tegid arvuti peal läbi. Ma tegin nad läbi sel hetkel, kui oli see teema, et sa ei saanud teiste tegelastega seda uuesti teha 100% peale. Ja sa said just ainult enda mingit enda tegelasi upgradeida. Et see on suht pohvi. Aga miks saab teha niimoodi, et kõik levelid uuesti nullist? Mul oli isegi ostatud Collector Edition ja mul see laud vedeleb praegu kuskil kuuris. Mul on ka keldris. Paigas. Selle oli Collector Edition ka. Said päris selle laua, said ka. Lihtsalt lase puksid alla ja pane liivapaber peale ja minna sõitma. Saad Tony Hawk'i, ma ei tea, kas autogramm oli seal peal, aga tema signatuur lauaga saad sõita siis. Hawk, mis teile oli see firma Hawkeye või? Mida on sükkest siis teha? Bird Eye. Tony Hawk brand, mis ta on? Tony Hawk Incorporated. Vanasti oli Bird Eye. Eks ta midagi oli kindlasti, jah? Birdhouse. Või Birdhouse isegi. Birdhouse skateboards, jah. Okei. Vaad seda matsisingi. Ja siia lõppu kõige olulisem uudis muidugi see, et mängutöö 30. september. See on nüüd juba see nädal. See on täiesti õige. Ma mõtlesin, et järgmine nädal tuleb see. Oleks see vaid järgmine nädal. Andri, kuidas ennast tunned? Täna ma just mõtlesin, kas ma jään see tooli peal magama või ei jää. Aga õhtul on koosolek veel ja siis homma hakkame asju setupima juba ja hästi palju on teha veel, räägib palju on teha. Hästi palju on teha selle jaoks, et saaks toimuda ajalooline Eesti ja Soome vaheline maavõistlus, kus selgus lõpuks ka Eestit esindav võistkond, kelleks on alga maasuturniiri favorit, Sünk. Homme peaks ka Soome, kuidas äldas Soome tiimi Enchanted? Enhanced. Enhanced tiimiga tuleb Intekas ja siis seal nad tundusid väga enesekindlad, aga minu mõttes, kui sa CS mängid ja e-spordiga tegeled, siis peadki olema enesekindlad, siis seal midagi muud pole elus. Okei, see oli halb nali praegu. See oli väga halb nali. Ärge tsiteerige mind, äkki ma saa CS:GO-d mängida. Aga mis sa veel mängudest tahad rääkida? GT 7 see sõit tuleb, eks? Jah, igasugused asjad. Mis seal nüüd täpselt tuleb, see finaal tuleb seal? Finaal 8 sõitjat on välja selgitatud, mängime Spaas. Spaas? Ei, ma sain aru, et kinos ikka. Ma mõtlesin, et kuskil 21 plus Mustame Spaa. Mis need rajad olid? Spaa Interlagos või? Ma võtan kohe need lahti. Igal juhul 8 sõitjat eile olid nad kuna see kogukond on nii kokku hoida, siis nad tegid eile veel trenni kõik koos. Seal kõik 8. Ja seal turniiri favorit Risto Kapet ja võibolla mingi 7. Et päris põnev saab olema. Siis tuleb ta arvestada välja favoritide hulgast, kui ta 8 on. Spaas, Suzukal ja Red Bull ringil toimuvad sõidud meil finaalis. Kas nende päris toolide asjadega? Ja ikka. Nice. 8 tüüpi külg külja kõrval. Käisin just täna rock. Külges. Kes on toivad teine teisel käest kinni ka siis ühe käega. Kui see on hästi ligidel, siis saad võtta rivaali pult sellest roolist kinni. Jaa. See on nagu sõidu õpetajad. Ära pööra siin. Hästi närviliselt. Ai, ma lihtsalt testin siin, kuidas sa saad, kuidas sa närvid vastu peavad liikluses. Jah, aga selles mõttes, et Gran Turismo saal tuleb väga lahe, peasaal tuleb väga lahe, avashow tuleb väga tuus, Kapten Fantastiline 4 ruutmeetri esinemine tuleb tuus, muusika viktoriin. Kui saaks nüüd selle AI teemalise lohenguga välja hõigata, siis võiks rahul olla, sest et see peaks... Ma tegid seda praegu. Ja kui ei saa, siis sa pead selle siit välja lõikama. Ei, selles mõttes, et mul on asjad kinnitatud. Ma lihtsalt, ma tahan selle lõppsõna nende käest kätte saada, et jah, nüüd ma võin selle asja välja hõigata. See on nagu siis kui abiellud, et sul on seda piimast jah. Jah, sest et ma ei saa, muidu ma pean ise tegema seda hakkama, nagu sa ütlesid. Praegu see olukord, suve olete näinud, on ju? Ei ole. Ühesõnaga... Töötasin terve suve. Klassikaline Eesti film, kus Tootsi teele abielluvad, siis Tootsi ütleb jah, ja siis kirikõpet ütleb vara veel.
see oli täpselt see olukord, sa ütlesid, et tuleb on ju, aga need AI tüübid ei ole öelnud, et võib välja kurtada. Vara veel. Iga tahes. jah, mis te ise mängudelt ootate? Muidugi Mortal Kombat ühe turniiri, sest ma mõlisin ka seal ja siis ma olen juba kirja panud mõned head ideed, mida kommentaaride ajal välja öelda. Mortal Kombati turniiri osas kirjutas mängud Instagramiks, see on mingi brasiillane või keegi, et tahab piletit osta, aga ta onlineist ei saa, kuna ta pole mitte ükski sobivat maksevahendit, siis ma saatsin ta kinno, sealt ta see pileti kätte ja ütles, et on väga palju Mortal Kombati rahvusvahelise võistus ära võitnud. Selge. Siis peab olema kerge English sisuga seal. Estonglish, jah. Estonglish. Come here, you see, play sit here, down. sit here, take controller. Up into Timo's ass. Straight up into Timo's asshole. Vana hea. IEFC turniiri tuleb suur arvutiala, tuleb Nintendo Switch ja tuleb Samsungi tuleb. Lihtsalt uvi pärast küsin, miks Nintendo Switchid tulevad. Et kas nagu... Mis tahtsid Steam tekke või? Ei, ma mõtlen, et nagu lihtsalt, et seal saab siis mingid erinevaid mänge mängida või... Jah. Okei. Mis sulle ei meeldi? Ei, ma ei tea, ma lihtsalt küsin. Mis sulle ei meeldi? Mis sulle jälle ei meeldi? Mulle Nintendo väga meeldi. Noh, kui sa vingud... Siis ära mõlise! Osta pileti, ole vait! Ma ostan Nintendo Switch. Lõike see välja. Mängu töö! Osta pilet või ole vait! See oleks päris hea slogan tegelikult. Ja. ja kui sa pileti ossid ja sulle midagi meeldi, siis ole ka vait. Just. Aitäh, aga ole vait. Kui sul meeldib, siis ole vait. Mm. Ei, seda võiks öelda. Eestlast ei ole kombeks öelda, kui neil meeldib midagi. Mm. Seda on vähe. See võiks olla küll kütus minu mootorile. See on see, et ma käin mängutööle ära, siis järgmine saate küsid, kuidas sulle meeldib, siis ma olen lihtsalt sõike. Ole ütle. Ei, no väga huvitavli. Ei ütle midagi. Okei, siin. Ei, fakt on, et ma olin seal koha peal, jah. Jah. See üritus tõesti leidis aset. Brain Gamesi lauamängu ala ikkasime täna välja, need lubasid videomängude lauamänge kaasa võtta. Wrestlingu nüüd saab äkki täna õhtul välja igata. Kavas on see kirjas, ajakavas on see kirjas. Wrestling on kirjas juba või? Jah. Ma just vaatasin, et see on siin ajakavas kirjas. kuidas see saab kirjas olla, kui seda pole isegi välja igata? Ma ei tea, aga no, see on nii, kell kaks okay. Orienteeruvalt. Tuus. Siin ei ole lihtsalt selle linnukest, et sa saad midagi vajutada. Aga millegi pärast teie peale vajutades ei tööta? Jah, application error. A server side exception has occurred. Sa tead, kellele kirjutada? Mm-hmm. Ei tea. Ei tea, okei. Okay. Kirjuti IT-s. Põmst jah. Ja. Väga vale polegi. Mm-hmm. Võt, tulge mängu tööle. Saab lahe olema. Mm-hmm. Päriselt ka saab lahe olema. Yeah, boy! Yeah, buddy! Need olid uudist. Mm-hmm. Mis sa vahepeal teinud olete? Ma asin telefoni omale. Kuhan plus 11. Käisin nädala vahetusel karti võistlust vaatamas. Karti võistlust? Kardi. Ei, nagu... Noh, kardid. Nagu need, mis ring rääb. Kardid. Ja. Kardid. Miks? Nagu. Lihtsalt. Kes võistlus? Miks sa käisid? Niisama. Okei. Okay. Mina käisin Simple Sessionil, selge tuus. Miks? Rulatamise võitis, sest ma sain tasuta minna. ma sain tegelikult sama, et ma sain tasuta minna. Rulatamise võitis üks 13-aastane poiss, see oli päris tuus. No, tegelikult mina need, vaatasin rula finaali ja siis mul oli väga lõbus seal. Kas nagu, ta ju toimub teises kohas? Jah, ta oli seal. Selles mõttes on jah, natukene kurb on see, et mõtled selle peale, kuidas ta kunagi oli Sakku suurhallis ja nüüd on kuskil Põhjala tehase või mis iganes see kuredi... Kui see ongi ju nagu õigem. Nagu jah, selles mõttes on see õigas, et on autentsem selline kuidagi selline. Eks siis keegi ei tea ja keegi ei kohal. Kuskil seal kandis see ongi nagu päriselt skatepark või? Ma ei tea. Või see lihtsalt selleks ajaks lükkab? Ehitatakse selleks. Pigem ikka ehitati see, jah. Aga... Kuidas see rahvast oli? Noh. Oli. Selle ruumi kohtu täitsa okeilt. Okay. Et jäi pigem siuke täismulje, mitte nagu siuke pack
aga ikka rahvast oli. Ehk siis ta ei ole enam nagu mastaabilt nii suur üritus nagu ta vanasti. Nad minu mõttes ongi see, et Eestis nad ei suutnud ära põhjendada seda suurt eelarvet rahva kohale vedamist ja pigem ongi see, et nad Eestis enam turundust ei tee, vaid nad suunavad seda rahvusvahelise ülekande teemat. Seda küll, jah. Järgmisel aastal on üldse Tartusse. Sest et Tartu 2024... Kus Eedeni keskuses? Ei, ma ei tea. Eedeni parklas. Ei, tegelikult ma ei tea. Aga selles mõttes, et Simple Session sai ju Tartusest alguse ka, nii et siis kui veel Andrus Ansip Tartu linna peal oli. Tagasi juurde. Nagu mängutöös sõpruse kinos. Jah. Aga jah, ei mulle meeldis. Tore. Nice. Ja aksin lõpuks The Boysi teist hooaega vaatama. See vist peaks järsti tulema kui uus hooaega. Neljas tuleb jah, millalgi. Season 4 release date on 29. september. Ah, juba. Ehk siis mängid EA Sports FC 24 ja paned The Boysi kõrvale ja... Ja puhkad ennast mängu tööks välja. Jah, täpselt. Ja EA seda uut WRC-d, mis järgmisel kuul alles tuleb. Aga seal see... Ma vaatasin, et mingisugune spin-off, kus nad mingid selle samas universumis, kus mingid lapsed koolis käivad, seda tehakse. Jesus Christ. Spin-off tehakse natuke liiga palju. Võib-olla nagu relax sellega. Vaata, mis see spin-off on. Gen V. Jah, täpselt. Ka millalgi 2023. Uudistest jäi välja see, et Horizon Forbidden West Complete Edition, millest me eelmine kord rääkisime kõlakavormis, on nüüd kindel asi. 2024 jõuab see PC peale, enne seda PS5-le. Tus. That's about it vist, jah. Aga kas seda vaatasid, et Rick and Morty uus hääl näitleja tegi häält? Kas see on see sama, kes seal Solar Oppositiski on? Ei, Solar Oppositis mõlemis oli Justin Roiland. Yeah. Aga nüüd on igalt poolt bännitud, sest yeah, on piece of shit. Nagu Solar Oppositis sai juba uue hääle, yeah, kus on see seal... inglise aksendiga. Yeah, see on täiesti suva. Okay. Yeah, sest on inglise aksendiga. Aga Rick and Mortis on lihtsalt sama hääl, aga veits teissugune. See oleks päris lahe, kui trikk hakkaks seal nagu selles inglise aksendiga sõike, ma joon teed. Seal oleks natukene võib-olla kuidagi, ma ei tea, kuidas see Solar Oppositis muidugi välja mängitakse. See lihtsalt üks, et tehti nalja, et nüüd on teine hääl ja siis kuidagi harjusid hästi kiiresti ära sellega. Ma mõtlen nagu Rick and Morty universumi siseselt, ma ei tea, seal on nagu neid hijinks nii palju, et seal kuidagi narratiivselt seletad ära, et neil on nüüd teissugune hääl, et seal on mingil seiklusel kuskil universumis läks midagi pekki ja siis hääletakse vahetasse midagi sellist. Nad on ju mitu korda sellise endid ära tapnud ja ma teab, mida teine. Nii et seal on kuidagi loogilisem. Aga iga tähes, I don't know. Siuksed lood. Siin pool sood. Yeah, baby! Aga näeme siis kõik mängu teel on, jah. Ma vaatan palju piletid osta, et on nüüd. Live update. Kas ütled seal numbri välja? Kas sa julged? Ja miks me peaks ütlema? Ma ei tea. Võibolla sa jääd ärisaladust. Oota nüüd. Pileteid on ostetud 391. Kas on hea? Arvestas seda palju inimesi listi tahab saada, mingi teine 300 veel peale ja meie eelmine üritus, kus meil oli üle 1000 kohal, oli ürituse samaks päevaks natuke üle 400 müüdud, siis ma arvan, et on täitsa okei. Arvestas seda, et täna on kolmapäev. Ja ilmselt väga palju ostavad alles koha peal. Jah. Seksikas nostalgiline BMW tagaklaasi kleeps Twitteris pilt. Õigel Eesti mehel on EMT, BMW ja HIV. See on mingi, ma ei tea... Halb nali on selle. See on väga halb nali. See on nagu väga ekstra sit nali. See isegi nagu... What the fuck? See on nagu lihtsalt teha sellepärast naarma, et see on nii... Nii halb, et on, jah. Miks sa peaksid seda vabatahtlikult enda auto peale panna? Ainus asi, mis Narvas on positiivne. Jah. Aga õnneks see oli ajal, mil Statoil eksisteeris. Nagu oli, päriselt, oli mitte ainult inimeste soovunelmates. Keele peal. Vot.
Selline oli saade sel nädalal, järgmisel nädalal uus saade tõenäoliselt väsinumalt kui täna. Veel väsinumalt kui täna. Tüübid lihtsalt siin. Ette hoiatavad. Teeme magamis livestreami. Kohtume mängu tööl ja kes ei tule, siis häbi kohtume järgmisel nädalal. Ciao. Ciao.